Muy buenas pilotos, hoy vamos a conocer esta nueva cámara que es la Runcan Hybrid. Está compuesta por una cámara que graba en 4K y otra cámara especial para el FPV con baja latencia. Nos puede recordar mucho a la Kodak Starseer, pero la verdad es que aunque el concepto sea el mismo, a mí me gusta bastante más cómo funciona esta Runcan. No me voy a extender más con las explicaciones, adelante vídeo. Esta es la caja en la que nos viene la Runcan Hybrid. Vamos a abrirla y a ver qué tenemos. Una tarjetita con lo que son la dirección de las instrucciones y demás. La cámara, quitamos la almohadilla, una bolsita, un cable, la piecita de plástico para que la SD se nos quede dentro en caso de caídas y varios separadores y tornillos. Esto es todo lo que viene en la caja, pero bueno, como siempre hacemos, vamos a centrarnos en la cámara. Esta cámara es muy parecida a la Starseer que ya habíamos visto porque tiene dos objetivos y a la vez dos sensores dentro de esta carcasa. El objetivo de la parte de arriba, como lo indica aquí detrás, veis que aquí ya lo pone claramente, el de la parte de arriba es el de 4K, el de la grabación, y el de la parte de abajo es el de FPV. La cámara superior, porque bueno, digamos, hay dos cámaras en una. La cámara superior tiene un sensor Sony de 8 megapíxeles, un FOV de 145 grados, lo que es el objetivo está compuesto por 7 capas de distintas ópticas. El sensor junto con el DVR graban vídeo en 4K a 30 frames por segundo o 1080p a 120 frames por segundo. Con este amplio rango cubrimos pues todas las necesidades que pueda tener un piloto normal. La compresión se hace en archivos MP4 y soporta SDs de hasta 128 GB. Eso sí, tienen que ser serie 10 y U3 si ya queremos poner la cámara a su tope. La segunda cámara, que es esta que veis aquí abajo, es la que sobresale algo menos, es la cámara FPV y bueno, la información que nos llega es que tiene 6 milisegundos de latencia y una lente de 1,8 milímetros. Las medidas que tiene la cámara son 19 milímetros en ancho, 25 milímetros en alto y la profundidad máxima es de 24,5 milímetros. En la parte del grabador, como veis, tenemos una sola placa de 20 milímetros. Esto es para stacks de 20 milímetros con dos pequeños botones que utilizaremos para poner en marcha, apagar, poner a grabar o cambiar de modos. Acepta un voltaje de entre 5 y 20 voltios. Eso sí, no nos recomiendan conectar a la batería porque los picos de voltaje podrían llegar a freír la plaquita. Como veis, es una placa bastante compacta, no es tan ancha, pues por ejemplo, como la de la Kodak Starseer, no tiene esa anchura extra, ni es tan grande como otros casos, como pueden ser la de la Firefly, que ya es para un stack de 30 milímetros. ¿Y cómo lo han conseguido? Pues bueno, lo han conseguido prescindiendo del Wi-Fi. Esta cámara no tiene Wi-Fi. Y me diréis, entonces, ¿cómo hago yo los preselects? Pues tenemos dos formas de seleccionar lo que es la configuración de la cámara y yo creo que son tan buenos o incluso hasta más rápidas y mejores que el Wi-Fi. Por un lado podemos utilizar el típico mandito, el típico joystick para seleccionar, como en una cámara normal, con lo que vemos en la pantalla los parámetros de la cámara. También tiene conexiones para conectar lo que es esta placa a un UART de la controladora, con lo cual también lo podemos controlar con los sticks de la emisora, viendo lo que son las instrucciones en la pantalla, igual que se hace con el Betaflight, de la misma manera. Y la tercera forma es la más curiosa de todas, que lo haremos mediante unos códigos QR. Nosotros ponemos un código QR delante de la cámara y esta se configura tal y como nosotros queremos hacer. El funcionamiento de los sistemas QR es muy sencillo. Entramos en la aplicación, seleccionamos la cámara, que sería la Runcan Hybrid, y entramos a la configuración de códigos QR. Aquí podemos configurar todo lo que queramos. Por ejemplo, puedo configurar calidad de vídeo alta, calidad de vídeo media, baja, loop time, por ejemplo la resolución, voy a poner 40 a 30 frames por segundo, volumen, alto, bajo, yo pongo en bajo porque se oye bastante mejor en este tema del dron, el shooter, el ISO, incluso aquí vamos a general, veis, aquí no se ve, aquí tengo otra pestaña que es general y aquí también, bueno, pues puedo elegir desde que salga la hora hasta darle la vuelta, saturación, contraste, tengo un montón de opciones. Luego, ¿cómo lo hago para generar el código QR? Aquí arriba le doy a Apply y me
me salen primero estas instrucciones. Veis que lo que nos dice es primero tener conectada la cámara. Si tenemos auto-recording, tenemos que parar la grabación, no tiene que estar grabando. Tenemos que pasar al setting mode, que tiene que estar el LED verde constantemente en on, y luego ya lo único que hay que hacer es poner la cámara a una distancia de 5 o 10 centímetros, que entre todo en el cuadro. Esto está pensado para teléfonos móviles, para una tablet por supuesto sería más distancia, pero poner la cámara a esta distancia y entonces ya coge todo el código QR y ella misma se programa automáticamente. Mediante el código QR, pues para mí es una forma muy sencilla de programar la cámara. La verdad es que lo haces en un voleo, incluso puedes llevar un pantallazo grabado del setting que tú quieres y lo haces inmediatamente. Yo la verdad es que lo veo más práctico que el Wi-Fi, porque por ejemplo con la Tarsier pues te pasabas una eternidad buscando el Wi-Fi, conectando, entrando, tal y cual, y yo sé que no he sido el único que ha tenido ese problema. Además, bueno, gracias a eso pues han prescindido de la placa del Wi-Fi, de forma que bueno, pues han podido hacerlo más estrecho y en una sola placa. Lo malo de esta cámara, bueno, pues lo malo quizás puede ser el precio, que en estos momentos está a $99 en la página oficial de Runcan o 91 euros al cambio. Claro, si tenemos en cuenta que tenemos dos cámaras por una, lo que sería el equivalente a una GoPro y lo que sería una cámara de FPV buena, pues no es tanto. Para montarla, teniendo en cuenta que tiene un espacio más pequeño, yo he tenido que hacer una especie de sándwich y meterla ahí. Existe un adaptador en Banggood que yo he pillado pero todavía no me ha llegado. Os pongo el link aquí abajo. Y la verdad es que queda bastante compacta y bastante bien. No ocupa tanto como otras, ya que solo tiene un piso, pero luego tenéis que tener en cuenta que al fin y al cabo estamos hablando de una cámara de tamaño mini. La verdad es que montada queda muy parecida a su contrincante. Veis que los objetivos sí que son mayores, al menos este del 4K, que es el que va arriba, es más grande que el que lleva la Tarsier. Así lo podéis ver mejor. Veis que son objetivos más grandes, lo cual también es positivo porque a objetivo más grande le entra más luz al sensor. Bueno, pues ahora que ya la tenemos montada, vamos a dar el siguiente paso. Vamos a probarla y vamos a ver qué definición de grabación nos da.